inhlanhla ngaba nayo ukuthi ngilibone icolo kaSiswini leli I just want to live my life likhula phambi kwethu ngoba lenziwa sikhona salibona futhi likhula. Uwinike mayengena ngale ngoma kwakuvele nje ihlwele zemlandele mangena emotweni wayidume ngalendlela leyo ongakazi uyibone noma stage ngimbuke admire uSiswini ukuthi hayibo Winnie wasiwenza kakhulu kangaka kanti ngangazi ukuthi nami ungizalela intombazane ezongiphe lami iculo nami azoyenza ukuthi mangena emotweni nami bangilandele wangizayela Rithabile senza na ingoma ebiza umlilo. Umlilo uthi uthando lwakho ludala imilingo lisukume ishosha Rithabile. The same God is going to take us through this. The same God. Kumele simthembe ufuya ukwazi ukudala imilingo asukume ishosha, he'll take us through this.